Ғабдулла Тукай, су анасы. Бір ауыл малайы аузынан. Жәй көне. Эссе һауада, мин суда ҡойнам, йөзәм, шәшрәтәм, уйнайым, шумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәүешчә бер сәғәт ярым ҡәҙәрле уйнағаш, инде шаят бер сәғәтсез тирләмәм дип уйлағаш, йүгереп сыҡтым судан, тиҙ-тиҙ кейендем өс башым. Ҡурҡам үҙем әллә ниҙән. Юҡ янымда юлдашым. Бер ваҡыт китәм дигәндә, төштө күҙем басмаға. Ҡарасам, бер ҡурҡыныс ҡатын ултырған басмада. Көнгә ҡаршы ялтырый ҡулындағы алтын тараҡ. Шул тараҡ белән ултыра, туҙғыған сачин тарап. Тын да алмыйшы торам, ҡурҡып ҡына тешне ҡысып. Шунда яр буйындағы ҡуйы ағасларға посоп. Сачләрен үргәш тарап, сикерҙе төштө суға ул. Шумды да китте, тәмам юҡ булды күҙҙән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кердем басмаға. Жөн онотҡан ахыры, ҡалған тарағы басмада. Яҡ-яғымда һис кеше дә юҡлығын белдем дә мин. Шаптым ауылға, тараҡны тиҙ генә элдем дә мин. Күрмимен алны вә артны, эй шабам мин, эй шабам. Ашығам, тирлим, пешәм, һәм ҡып-ҡыҙыу уттай янам. Бер заманны әйләнеп баҡҡан идем артҡа таба. Ах, харап эш, су анасы да минең арттан шаба. Ҡышҡырадыр: «Ҡашма, ҡашма, туҡта, туҡта, эй ҡараҡ! Ник аласың син аны, ул бит минең алтын тараҡ!» Мин ҡашамын, ул ҡыуадыр, мин ҡашам. Шул ҡәҙәрле ҡыртыныш, һис бер кеше юҡ ичмасам. Шул рәүешсә шабышып җиттек ауылға бер ваҡыт. Су анасын ҡыуарға күтәрелде барша эт. Вау да вау, һау да һау, бер туҡтамай этләр өрә. Су анасы ҡурҡып этләрҙән кирегә йүгерә. Инде эш жайланды. Ҡурҡыуҙан тынысландым дидем. И яуыз ҡарсыҡ, тарағыңнан ҡырҡ алдың дидем. Өйгә ҡайттым да, әни, алтын тараҡ таптым дидем. Сусадым, ардым, әни. Мин бик оҙаҡ шаптым дидем. Силәгәштем ҡиссаны, алды тарағымны әни. Ҡурҡа үҙе алса да үле ишеннән әллә ни. Яҡшы, хуш, батты ҡояш. Йоҡларға яттым кис белән. Өй эше тулған иде киске һауа. Хуш ис белән. Юрған аҫтында йоҡорға китмәй ятам мин һаман. Шыҡ та шыҡ кемдер тәрәзәгә шиертә бер заман. Мин ятам рәхәт кенә, тормайым да, ҡуҙғалмайым да. Был тауышҡа сискәнеп торған йоҡосомнан әни: «Ни кирәк, кем бу? Ҡара төндә ваҡытсыз кем йөрөй? Нәрсә бар соң төнлә белән, эй пычағым кергерей?» Су анасы мин, китер, ҡайҙа минең алтын тараҡ? Бир, бая көндөҙ алып ҡасты синең углың ҡараҡ. Төшкән айның шәүләсе, мин юрған аҫтынан ҡарайым. Ҡалтырайым, ҡурҡам. Хоҙай, дим, инде мин ҡайҙа барайым? Һис өҙлөксөз шыҡ та шыҡ безнең тәрәзәне ҡаға. Ул ҡотошҡос сәчләренән шишмә төҫлө суаға. Әнкәйем алтын тараҡны тиҙ генә эҙләп табып, атты да тышҡа, тиз үк ҡуйҙы тәрәзәне ябып. Су анасынан ҡотолғаштын, тынысланғас, әни: «Ий орошто, ий орошто, ий ороштосоң мине!» Мин дә шунан бирле андый эшкә ҡыймай башладым. Йә, эйәсе юҡ тиеп, әйберләргә теймәй башладым. 1908 йыл. Тәмам. Ғабдулла Тукай, су анасы.